lafta men fola doron wala mu diamol yilu bebe sikiri nyobala le kabirin na ta walillahi alhamd ala kirim banno fata diam la folo ay dandi ko ala mo da wala kamma andu ila ban fana mu walati ala la kila sallallahu alaihi wasallam ko men na kuma la banka da la ilaha illa allah di jobe kala arjanno ko non ko kamala mo folo na la ban be mu tawhidul bari mana da diam da londo la kuma yala ka je ko tawhidul sahano la londo koma ko la bari ma do na ta kadaji ko la kuma ya fana itandi yani be kuma kum bala men na wala mu diam la ban be kala mendi wala mo be bola duniya ko janyaadi balon na kon dalla ko bebe lori dino le ka anda bebe lori londo le fananka wala ya sabu be diamula fure ko kenyala ani ka fure o kasanke nyaadi yo membe sone ala wala mu ko amoto to membe mbe nyaabe tarla men ala nga nyoto do manne al kadana ana mallo nyoko al kadana do kaside de kamera tiyo le gele mamo so le sije do al je kana al tan je fila poro ne do kana aluna bel beru bande beyruna al beyruna mo kana ban jol do le gele mamo sayed sai nimmo satare nimmo be sasari sariyato akuwo commencé na men to wala mu ni sasa to mata mola wala sabna kitabo men be mur majliso to risala ibn abi zaid qarawani ako babu ma yufalu bil muhtadar wala mu ikamuneke mola saya to mata men kenin kanu ni mo sasa de ta dube ni dada konton yakuma nyimmal faye ya jikindi alala ya jikindi tubola yakumul faye mel ba sonno mo ten kundila wala mu daji ga nyimmal sariya men nan nin atata fa fata atata fa sata rengeyata walla niyobe bolala wati menna mol mel bete ya kanu pour ya faye ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kadun kilani mako sallallahu alaihi wasallam nimmen na kuma laban kada nyinti duniya ko na jam ijobe kala arjannol wala sabna te fangay mo tara katola aka fa ya fo la ilaha illallah ali amu en bari ma ya fo jan kabira afan dim ma tara be ni bodo aka en fanni afo la ilaha illallah atada yahudiyo kon don me ya lon ko mala do kulale fi atara be sasa ya be nani bola aka e ko afa la ilaha illallah wodi no ya fa ma jube afa ma ka ko aka men fo e wofo bula abal qasim no dinno ya wofo doron kilani ma sallallahu fundita doron dinno nyim ban ako alhamdulillah me ya sabu alayhin dinnin kanan din sabo kammala ka tan ka dimba wa kammala mol mel be furo kunna walla mol mel be sasa to kunna isikarat wa hakilo buladila la ilaha illa allah kuma kan fola kilani ma sallallahu alaihi wasallam aya barim ma tara abe sasare akaya ko afola ilaha illa allah wo kay mun barin ne muy di fom fannin ne muy di akay e barin ne mun akay koy ko ngafo la ilaha illallah wala be jadan do akay ha wofo wa la ilaha illallah kuma kan fo wana da kala ni bo sabo idan wo mu daji ka balati mol mel be furo kunna walla mol be sasa to kunna ina de hakilo lamen nata ta fa sa tarange yada afata folo folo e kamenke wala mu ka nyabiti wala mu yebulo kurun to anyakan anyake to fulo yebiti kadum kila nyima ko sallallahu alaihi wasallama nin niyo bada doron ni nya kabula niyo le noma o kamala ka nya mosi in kamala furu anya ke te furu ye bilisani ni atara ko adabe yellin ya da fanan kafu nyoma na da man bidino ya go ko si akun adu kana kun si wala si kun no da ya nun jam ya si ka kun ni kamala ada si taw ni woketa musaba nyamule wala ya su bodu moji yetilin abulolu ya ngoji sina danda ya tirindi nyim buldo fana wanyama ya sino fana ngoji ya tirindi yani angoji ya tirindi sina danda muna sabe kanyinke nyin kammala akana ja bari nimmo imate mbendiro asugol be nyame be klowol nyame be ja na da fa jata mota keno la fendi foni akati kila nyimma dun ko sallallahu alaihi wasallama furewo kato kamunda ko kende ba kato be nyame sai ni wo keda na tara be mela larinne
ya kano puru ya mura fano la memba balo be sutura la kila ni ma sallallahu alaihi wasallam kabra sa tarange ada ya fani balanati me ya mura ya balo be sutura kabiri wokeda kanyi do bonda ha kanyi do bonda ika yani fengal bondala bar jani be fengal bondala sa murano ya fella akono kan membe kuliyala en kammala akono kana fonyo kana lunga bari nimmo faada dorala joral be do ko kallo al joram ko do ko kote sai nin woketa wo be ko lalam ikanata fureku ikanata munela fureku ni na daga fureku yani atara ga be murani o tembo ala siri faanol mil bala ke wurangala ni wuran soni ata ye wuran ni atara ko mari a tubol modi de etilindi o tembo ala siri faanol wurangala bu ko kolya bara ka rabulo ni a ngoji da ngoji ni asen fala ngoji abe ngoji de yo barna atara ka ta de fajada o tembo le mudende ko wuran ka kolya ala siri faanol wuran ka kolya ni wota ka ko kolya da kasite je kurisi farala ye boala atara ko kaba kumbale to kana fabata kunto faano tara murari woka woto buka funti buray yani watembo ni wakeda sai ya sifura wala sifano urala fa kenze yata bare kaba kumbale to kana bada kunto faano tara murari woka alonta ko ke wolle kaku muso le kaku nin ayatara ko musole mu jannibe na kuro kono isala debero firi ya kun be firi wala sa musol mel karasta debe musol ya fonye kombo iko ke badandi bake ni rastatiul fa bari wala rastal firon ka ke bujo ko kolene andu kilani ma son salam ya marlo ke wala ko inanda musola debero firin nale ni ya ku fa pareda ya la debero saya nyama ya ke kala sabati ya ke bendi komo idan ni yaw ke sai na ta furuka fureku ku jisi fa sabadala ji kensan me yalan femba nyamala jiido me yalan ko tomboron jamba jiolem ni tomboron jambe mun ko balbulu ake jiyo kono ya ma fay kankan walla ni jara mun kuma man sodo kitim ma ni aka je ya tutuje beteke in kamala asi jiyo anu sitara jiyo kono jisi fa sabanyaw wala me ka kahurale ke wokono bar nin tomboron jambo man sodo lallumo ko isi safuno sayno wonon komin ko nin kafura fana man soto nyame isi sera fendima do sayno wonoto yoke jiyo kam ko ben karban jiyo be nyame say nin na da furuka furawku mol mel kadum furawku o kan kodo me hawla ma da ka furawku ka siamol be walam jannim furuka fa ako nim fata men nyantan kula ko be nin de ko nim fata ndo sinku walla nim fata wala nyantan kula hanna tara ko mbaadiol beji ñine ñanta kula kaatu nga wala idan ay men fo furo wasiyo men di ka wala fo do tambi barni wo man soto abadin masutun wala hawla mayat furo la ko be abadin le tamal beje afan la kan ko la ade kan men tuwo ko la abadin le la kan katam hani dimal be sallama na de moto ako karle be sallama wala nyanda sallam barnama wotu abadin yemen suwandi ka salama wala nyanda sallam fure kudula mel ka dunje wala mel ya solo so je man ke tele jube dulati de ko mi yalla jambe le be jambe karan ko le kunna yo barna dara fure ko le be keni mel ya do ko so je imma membe kuro kela wala membe ma ko ro kela jibiola wala membe ba ko ro kela furo yele mandora wala nyanta dala andu nyimma daji kolti ko ni ya fenjeje mem mu ngaybe koti yeda mutafe ikanata awanci wanci bandi bayri de la fila ye ngay bo sata nyame iman nyanda walli ngay bo sata wala nyame sako me yalla ka dada sata ran kiara wala duniya ko idan inna da fure ko la sai ku folo e kamenke wala mu membe fure ko la isi fure wulindi nyala me yalla ko ka sindi domande e burodo wa kodo ya tigali domande ko ma wete nyame ye burola kono kan ya kono mosi kanati dumal nin kammala nin ayatara ko tembe de men nyanda fundila wo tembo wo sifundi ani bayri ngabo ko limmolo da doro ade buga do ku keno isina isi joso akam ko ben sai pompu jamano le bekeri jalla banno de kombo ari blal me dalon ko jabda bije pompo be di mena ko joy sembo so o tembo ni wo be kela doro isi pompo yele no joy tara bon na kan sandola ani fana ya singlu bonyobala ya pompo ke dumala o sitara aseyala isaje ko isi funtum fana ke bulo bala men kuliyata isa jimuta wala mi sifuro senea o tembo funtum men kuliyala me yalon ko talon na yamune ma
wala ma balo e taalo ne men ma bayri fulo ngai bo ma mu kasile ko kendo ngai bo ma mu kasile nyame o kammale ka wala ni pare da yo funtu gondi bulo bala yana furo salji mutandi ya bulu fulo ka nyoma ye ku jiyo la même be bulu ji seno ji ken sen folo ala ni bulu fulo na yawo ku ya jiyo to ka yawo ku ngani e sibi kuma teje ta ko allahumma inni nawaitu bi hadha al-ghusl ghusl al-mayyit kala ani wa mu kacale di doron ko kacca ko molam doron ngani yobe dami wala sondo mo kono idan wala ya ngani e sondo mo kono ko ibe fure ko la kanal ya bulu fulo ku fi nya saba wa kola yana kuntum sinandi ya ada kono susal bayri ne kiyo ka ada kono sinandi ata kon ata fundi dum ata dum na sidum wa kono o kamala lalungol yaaje ko Allah ibn Taymiyyah rahimahullah taala ana tanor wali yaaje ko ka fundum sinandi furka nyol jo sala wala soni ala dina ka jiyo ka da ko barna dara ko kamala yele mote ko yala isi jiyo isi mila fundum ka da ko la fundu sinandi ka da ko la isi jiyo keno da ko ya fu yele mandal ni kamala jiyo be je ay fundi ko men alaaji be no ba kala nyame yani na fundum keje awo ka da ko fa baleda ani asa jiyo keje a fu yele mandal yani niya jiyo kede ya kun yele maditen ay jiyo bon nawo ke sinya fula ko sinya saba falon ka sanyara ay fundum senan ko de ay aka nun ko wala nun turbo ay o fanan senen ka nun fanan kuwal ko nun ya senya sai ni wo baraje mun ka ke wala mun ika nyaada ku jiyo ni we jiyo so la nyaada kan isi bulo bita nun kan nin kamala jiyo kara dum anun kon yani ya nyaada ku sinya saba nyaada be o ko la yana bulba ku kaba buru jamboto kana fanon kon katoto yawo ku korek ha yamara fanan ku wonyama kabo birim buru jamboto fanon kon katoto fo fanay senya o ko da ya kum masai ana tulo ye buru sinandi ya kum masai ya tulo fanan masai ni bodo do yana aburba sinku kabirin sin jamboto kana fo talkulo e sandola domande yamara sin fanan ku wonyama bar nyimbe faano be tara laari kabira bata kumuto anan akumbalon wolte wol buka funti buray al kakato bekele pour kana wura sa ni wo badaje silan sinanga asisoku kabojam kana fo ajam tanyatilon beku santola bulba karo be ma fanana ko di ngambe folo wala ngawo beku fo sene ya santola ko kola nga yeleman ni ba yeleman la kura yeleman do sone kam marasin bulba sin la nyine kam ni anyi la nyin kan doro ya bulba ni muda ya saba doro abela la karo kam ani iman idan amanjere do ku jama bulba sin nyin kan doro ya la marasin kan doro ya bulba saba doro abela la karo kam sai ya jam faranku fano itara mo bulu akamuda dumala woto karafun ya koma beku o kola ya jandi ko ka ay say laari ha ya mar bulbasin murundi anyam sai ya mara karo fananku santola ha kaw fanan beku fay senya o kola yambara singla bulbasin kan ya mara bulo da doron ya ngaji ni asaba doron abelala amara karo kan ni wokeda ya ko mala fananku yani sando kabirin sando kanafo duma nyimbe faano e bakatala o kakare fonde waado wadinde e bulodum faano kodo ka jeel fananku waado wadinde nyimbe furo ko kala sinya dama je sai bulo folbe keri wala bul kanal be keri mol kameldu yatara waldunde ni ya nyin kuro ke nyinon kur foloti wo banda ha ay atara ko yakum fananku yani e jiyo to akum ka yew fananku sai kur folo ban jiken sama sai ji fulan jango wala mu safuna jiyoti wala soni ada mulu bulba ka sai dina tomboron jambo ni wobe de ni atara ko tomboron jambo be de ikama le fa kankan ya kankan ta ya kun kuwol kankan da ya kun kola limbora bara ya bora fanan kuwo kankan jiyonin na ko kola ya na sandola ku ko de bulba karola ko ben ko nga folo ku nyame ninga sandola ku doron nga bulba singla mara sinkan nga bulba sabadra bela la karokan nga dumala ku alanyin abelarin men kan ningo fanan senendi nga sai jandin ko deke nga mara karo fanan ku wonyam nga oke nga ko ben kurnya kilo ni ndoro ninga o fanan budandi nga abulba mara singla bulba sinkan nga alanda ka abulba karo kan nga ko malaku ko ben ko nga wodo kenyam sila ninga o bang pour fulanya fanan timmada sai kafura mu fenne da londa akatara musol buri ka ga kunawol kono ya tu alo munko ya oke jiyo kono lalumol ko rahimahullah taala mune akabe kafu tomboron jiyo ka dun tomboron jiyo ka senende
muna sabu e ka ku e kafurajiyo la ka tun kafurajiyo ka balo bambande anin fana ka sabu tumbol buka tariya kudalama kaira noro fadiya ko kola isina ku ani kafurajiyo ko min ko ngakuro furo ni be tambindi kenya minya ni wakeda kuro wato ni adara bayri moyamu nasol halmobe mobe asaw so ko men dada fasa tarankiya nin fen dada boala kuro kola sanjimuta do kola isa sanjimuta saynkan isa jimuta ya sanjimuto saynkan de kote nin adara wo be femma amanta lo men ka bala mallo ya je isije sukino isije fendunde men be je marala nin kamala fen kara funde nin wad men na mol ba sambala yani kaburo ka duma ku abe soni ala men na wolemu isifuro singul bono nyobala ya je ni ya singul warate tete ya jio soje yani ya fano cikali do mande ya jio so konoto la yani saje ko woto fanan sene hanna tara ko amen ko wadu wajin ni e be bulo kala je bayri fure makoni ku funal be kafurinje nyoma je wala mo kafuro sene andi aninka alabatu kuronyin waba tay bi ne mu kurnyati me ya lon ko asonade jiju male ba ko fo jiyo nyanta kandini la ba wala jiyo man nyanta kandila ba wotuta al halon to be ko ni de be kula jiju mal yalla busma ifanna lam badati ni de be kula suma ya kono ike ku ji suma la faji kando watembo jiyo men kandide kala bi kula wala watembo si jiyo kandide na do mandi sinno bondi jiyo barna tara kando be keri selbana fani watembo tirkandi wulen kono fani watembo nyada jiyo kandide lay ban ani watembo mansura ka jiyo kandinde foro way kuma kawdo me alon ko asata kabala lumolla bangol sai ni wo kedanga foro kule fom bareda sai nzi fani jaronati ngawo muraka ngani fani sinan sabadu mala aliya famle ba ni ya fani jaro muraka ndoro ya fani sinan sabadu mala ibajala ko ansay abetar rasuturarin isa tika dinkirado ya kudame ka samba dinkirado me yalon ko walam dula jaro isa balo be susa ka be fita abalo be ja sila ni wo bodaje wona tulaje walamu kasankero ka kasankero ay sifa fulaso kasankero men sone ata bet na bari de mabo ko ni genda ba ma ni kurnya kuro kan ko de ba ko musa dum kasankero tayyib aywa tayyib kasaje nga sayin kan kuro kenya ka kenyame nga boko ku folo beje menmu wala me ka atikan ne domande ya asindi domande ye bulola akono kanka kono mosi kajindi dumala nin atara ko fembeje wo tembo akono ko men nyanda fundila isaja asi fundi kodi wo tembo ninga wake fom pareda mina jimu tandiran wala mina seneyalan be munekela be funtule kala mbulo bala men kuliyata men ba sabula be men malan talon nan ka memma wo tembo nga single bo nyobala nga jiyo soje nga jimu tandi fay seneya ni aseneyata wo tembo nga funtoñi bonni mbulo bala nga na a salji mutandi nga bulufulo kafu ñoma kodi moɓe saljo mutala ka saljo muta ñamin doro nga bulufulo ku fay seneya wo kola da kujukujoni lusurubo men beje i buka jiyo sotola la da kono bari ka funtuŋole sinandi ya ñiwlu suusa wala wo kola ya jiyo ka da kono ya kaŋa yelemandi ñin kammala jiyo ñiya fundi ya funtuŋ sinandi kote ke ya ka nuŋul kono seneyen dala nin atara ko ben koy digita adela mi banam ta hadi ko yawo falanke ya nul senandi wala ko kola yana anyada ku kame sanji mu do na men doro ya nyada beku ko ni be jiyo sola kay seglo di jiyo ko sardum anun kono amala jiyo kanda anun kono kana ba jiyo ko di ni ya nyada ku fa pareda yana buluba ku kabira bulu jambodo kada bonon kon katol yamara bulo fanan ko kabiri bulu jambodo bonon kon katol sina fula sina saba ko kola ya kum be masai ana tulo ya kum masai ya tulo masai ko kola yana abulba sinku kabe sin jambodo kada bonon kon e fotal kulo e sandola mara sun fana ya ku sin jambobe kana fo tal kulo e sandola sai sanji mu do kala faga famanke go bandale ko di tayib sai balo be ku wala dudade nimba balo be kula nganyim fa war nyim bebe tarla kerin ka bata ko do kala kumbale do bebe kartarla suduranin sai mbe kuro ma sera sando karola ka joso a kunkan kana aburba karola sisola kana fa sinto ngawo be ku jiola sai abelaren da men to kam furko wodo fanan ku wala soni abe kala mendi
wala mba bulba sin la cikala ngala mara sin kan nga bulba bulo mutanga saba niyo saba doron abela la mara karoka wotembo ya belarin num men damen to ka yawdo faranku be duma ya beku fo fana be sena ya sayin kallande ay tara jande nyimbe ni bakala e ka be ni soni ala sambanyo wotembo ya mara karo fana ko kuma te sandola membe tilindi sandola yawo beku kana fa duma o ko la fasin do o ko la ya mara sin tika ya la bulba sin kan ya mara bulo sabana abela la bulba karo kan yawo fana abelari min damin to ka yawo do fana ko mala ya beku kabirin a sanyoto kana fo asin jambol o ko la ya sayin kallandi aye jankotek kodi yana tomboron jiyo nati walla safuna jiyo nin tomboron man sodo ba ko safuna jiyo ba wasala safuna nin sirlata walla safuna yake jiyo kon ya kutu fay kankan ya kankata ya kunku wala ana boralu yana asiso la ko bulba karola kana fo asin jambodo ya yelemandi ya duma ya belanim damin do kay yawdo fananku ya sen kan jandi ko deke yana amara karo fananku membe tilin sandola kana fasin jambodo ya mara sintika ya la bulba sinkan ya alanda karo kan ya koma la fananku ko kenya ni nyam ya sen kan jandi atara ko yajido parende me alon ko kafura le do kono nin kafura sododa nin kafura man sodo al karban jiyo ke jiyo kono ya ku wo jiyo nyinna ko min ko ngajum kurto mal be tambindi kenya men nyama ngo kuro tu moto nin fenta da boala e ka sayin kan senale ya selji muto sayin kan ay barabu ko kurol tinya meli alon ko walla tambida nin nyinta da fakeda nin nyinta da fakeda o tembo e ka fani jarol nati yo murakan ya fani sinannin saba kodo ya cika ka bondi dula sinannin to ka samba dula jaro to ya balo be susa a balo be ja ka bo sinalo me alon ko wala baba nin wo baraje nin agara ko musolem akun firindin kola yalo nga foko bala de bero firinna isina ya debere ya debe ya ke kala sabati ya ke bendi komoti ya nati aton koma kilani ma sallallahu alaihi wasallama ay wala fu atiya kabrika fa dimmusoku akoyo ko ala ku sinya saba yani jioni tomboronla nin aliya kafura ke labanto nari wodi nin kuro sula da kala fa sabati alsida fa sinya lu na sula da kala fa katami wala alsida fa sinya warawula lalumo do yaaje ko amanya na tambila warawula la bar hanni agara ko solo fata nyim fana katami warawula fanna alsida no barnal wudda warawulo to alwide ni jila ko non to bayri aka lo yani konti karlo ren le kaw akoy dal faman koy bi kola bure makula jambe moldi bi kola alkila mi hakko bitayla ke yinda na okay ha fumuni tulo la maseo besi denno jikilin la ko dum ko saji mudo be nyamen doro abesi denno jikilin la isi nimmel falali aje ka jikuta ta tulo e ko men karamal ko nan ko la saji mudo kidi be nyamen doro doli aje ko nim bulo be jaring isi jikuta ta tulo masayo barna doro ko bulo be sinan ni hani sai yakun masay menna isi tulo masayno wo jikilin nyinna ani abemu wakidi kilin na haka mpa nyinin karo menke atemu fodawol jibril nata ka kila nyimma nyinin ka sallallahu alaihi wasallama nyin kammala melbe sirin pour inshallah afadan nyinin karo moldi pour ka fahmotum delle si ko kasi wokasi ni deje anno halme mangade fanandi be jammento wala 5 ans le alban baba jang atebe jang kamem bebo nin dele boy da so deje doron iba falan dele fan wote de nyinem yo mbebe wala 5 ans la yani nin mem foko be on afiro bula dilala itelle be jayla kundi senol be jang andu ibe lamoy kam fala na hansa ay ngani mem fo na tara ko men ko kube de mem nukun ni moma e si woni ninka na sai ni moda da fafada yani ika fani sabale feni fani wala sabai ka wala feni yamenke kila nyima la sallallahu alaihi wasallam ka wala fade kabiri ya fani wala saba feni yani e buluba kabiri ya landi je ka buluba karona no membe jandi ba ka sankela wala muka karbanjio si karbanjio ta ya mala sujudi dinkiran akumbale to
ana sinnewol to ana bulol to ana fawol to andu ya fuqaha on ya kanu ko isi karbanjo ke buna bala ko do buna bala kake dulaje kam manafid wala solbe damel sidol ka nol to sidol ka tulol to isi dolke ani asidin kiral wala isi utol bonyo bala e dolke won dal mo doliya akanu wanya mani da won to dawdan ni meya lon ko dulaje denel lemu ya kan wanya anim fara isi karbanjo kenu kasanke o fananka bardole ni fambo hani ka tajmir wala mukasisi ndi turayo dal mo doliya won de idan ni wakata sai na dan ba kasanke la abelarin fani ba ta ba ta belari wala kan sai be kala wala mu fano la nyimbul ba karo be wala corona tila ya wala kan dal nyim fano sudi ala bar nyim fani ba mu aba baro bele ben tabira ko do fasimo ya lakin da bala fa kontinte ha ya dundi kono ya nyim mara karo falanati ya o fana murunda kan wanyam kwani sai ni ona di doron fano me duma alim fano men nada ibe bulo na sinna to la jam ya o fano mu da ya saba o fana bon kwani sai ya kasanke wala fani fulan nyang tulu bulba karo fana muda yaw fana nati yaw fana lakan ha fae mbamba ya mara karo fana nati o fana ya muru akande na o fana ya dunte ha soli ya nakinyo badi nimmo keda ya bulba karo fana sabanya nati yaw fana mura kan ha yani ya mara tulu fana nati yaw fana mura kan ni yo ke sai yani aketa ko ya kasange fani jolle kono fani saba ya siti ni ake siti nya luluti abediyat ya kunna to siti ya sinna to siti ya siti nya saba ke tema walla ni ya amin min ko ben jam ikamenke si turo ke kumuto walla simto ya amini wala ya siti ya amini ko de ya siti ya amini ko de ya siti yani ya kumuto taf yani siti nya be ya don ko aka funtini mara karol bari ka landi abul ba karol ka ni kamara ni ya landi doron a finon su sonia bari ni ya kasamba ko kabro do ya bare doron e ka wofiri idan ni no kasanke o kenya foroti me ya lon ko ya kilaji ma kasanke ni kenya men sonia da kasanke ro kenya be sallallahu alaihi wasallam ni kasanke kenya ni men ngabade e ka kewol kasanke ala nyamen isi musol fanan kasanke no ala wala nyam aban kendala kuma de علامة محمد ناصر الدين الباني رحمه الله تعالى أي كتابه سبيك عامل أحكام الجنائز ولم يكفر ولا كيتي ولا كتابه من كتابه مو أول سبب أي دين سبب إن هو كتابه ينكر كم يا كلا يما كسنكت نعمل أقوي سمسول فنان كسنكينو ونعم كابو كلا يما صلى الله عليه وسلم أدري سادة لا تنبي إذا ما يأتي وسادرون وبعد ما نتو مومن دي موكل نعم يندي وبيفنا وسادر حديث من سادة كسر كلا يما صلى الله عليه وسلم وفينا بثلاثة أثواب وكلا يما صلى الله عليه وسلم يا كسنك فاني سبلكونو بيتون منو فاني كويو الذي سحولية إبوتا يمني بانكو كان دام ديكرا دكا ميكو سحول إذن نينمو أزانكيري فورو كينيان كودي وكويدا لبا yo silanga kasankero kenya kulancan wasawu e kamen to kunna tola ni sina tola na da ba an wajira nan wala mu salafano sin kan ya siti ay tuwa na خلاص طيب sai ninna ta kasankero si ba fulanya wa folo ke wala kodi ikewlu watembo ibe akasankela ibe fani wala ba ibe wala fulo fenela wakola yana dendi kola waka dendi ko ka kenyadi ne ba kala payin kannon wala mu ibe kunte kundula ibe wala farala ha ya yelete wala nati ada ya karabulol so mel bisifno nyobal bari sante iba yelela iba landila ya anyofnyo ay kete kun dum la wetarla la ri jama ya fano fene membe kala sabanyana membe sitlal membe kala ko kula foto be nyana saniya furonati ya lan ibe o fano membe lali membe ne kina bar wolbe kala teto fano ibe wole sitlal nadi ate isaka e kula foto wala mo isa dunda simfurol tema ya nati atewto ya siti ke bal ka so e ka so ran kala e ka janso ay ko min daba kurto be nyana kodi ya siti wanyama atewto sa ay kurto to kodi dendi ko membe larin nu ya bulanda kan sa ya sabanan asisoka akada e fayin kandol
anin alanin karol nali ala aliyeso aliyesiti kodi na dum meso fanan alsinya funya funo abala yana kabala ko mi den ko karapo yana kabala sai fani kilin wala dudaje nadi ala man alsikum min nan kai alsi imama kai kum min nan alsakum min kum min nan la wo kola aliya fani bani labaw men belari aliya wo amura wala ali amor mor ko sinan ani kewo kasanketen ni le benna fi kitabul amro fanan koy dal ma fani ba folo fene du ko wala nga membe kala ide ko de nga ga fayin kando de nga tema para nga yele wala mu nga samba kunna ko ko wala nga fani do landi membe kala ite to fanoti wala membe kala e ko min dawa ko to men wala kula pato be nan sira ni nga furawna ala nga nyoso ni nga furawna nga furawlandi wo kan doron be mun kala wala mu memmu te to fanoti be wala furo sitla ni nga sidala ani faro men ngana na tinga wo saba we baba ni wo badaje nga dendi ko be melare nga wo saba na shoka nga dunda ko nga saba na shoka kada dendi ko nga ko na tan ngala karol so nga wo ci ay ke dendi ko fayn kan do ko be fara dendi ko ke kana ha ni adara ko men ko kumbini na be nga kumbini na fanan kay ni wo badaje abul ba karona di alim mara karo marmaro ko nga sidi ko ko sinya ni mu kewal sa na dara ko musolem dum ni musolem me fani ba fula be wole fene la dum fani ba fula be wole fene la dum o kola men be kala de ni kodi ngaw fanan ko nya nga tema para nga asamba nga nyuk nga kay kunna to wala karado be tar la fene ne karado be cikare sa o kola nga teto faro fanan feneji sa ninga na tinga lani doro mbala teto faro le polo sitlala kilani ma sallallahu alaihi wasallam tabiralo dimmani banda awol ko musole aya fala balatu fano ala ridao ayole dila ko ashirna habiha bi wala malin kala balatu fano algo corona kaba la numur ko rahimahullah ta'ala zurqani yabo abu kilani ma sallallahu alaihi wasallam amadi la kabir kuro polodula nin kammal asibatu ko balo bala doron ay nakadi muso balo bala nin baramo sabo kamala kilani ma balo mem bada bala ay modo balo ma sallallahu alaihi wasallam baro ma dammal barako ma dum balta so ninga wa kesira ngala te to fano sidala doro dendi ko men belari si akuma abula na akumula ngata bana sioka ay dendi ko to ko ni ko meninda kalo kimar ala musul ka kimar so ngawa fana ha kumbidura kai ngana ta sioka ha wo kola fani ba fulo men belari ngabulu ba karo fulo tulo nadi ngawa muraka ngamara karo falan nadi ngafulanya falan nabul ba karo nadi ngamara karo nadi o kola ngasif nim o ko boraje ina mo muso banan kasanke na ngabere jim banan ko ha ina mo muso banan kasanke nadi ikade kasanke fani lulle ko ha fani ba wala worfa fani ba kula ani dendiko ani fano ani fima o fani lulle ikade kasanke wala ko خمسة أكواب إكمسو كسنجي ولا كرو لا نمر يا أبوتن رحمهم الله تعالى نيجي مرة نعم ate konto men fode wala sabalemu men anyil men fode kake ke sabati wala kake muso e luluti awo kola mfaka men ni ga fo bituro bala ban man fenje saveri woto kaje ko kenya do be yele men kenyelti lalumo do le men fo iko men fam wajiboti wala faano so do men babalo be sutural hani kili wala mu farloti je o kola ka budan nyin kenya nyama wo mukan kulati je imam zarqani ya bi sharh muwatta malik kamen be men bo kale jam mo be ci hakil tan ko soro ndel kamen be fo jam na kuma kilin teje nga men wonin fo nga boni da mi je fo lale inshallah taala nan mo le be jam al mamba be jam ala naybo be jam e kanjabi be jam ani kabo jaga ba jam nga to ben fo nimma men fo ku idel ba be kalamal idan ñinamu lalmo la banke wal rahimahumullah taala kasanke wala karola na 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 na